tá is a gon gohfuil a deanga féin ach imanis. Feic a géir seo. Go héintach, lads. Go héintach. Go ma. Tá sé bhí leabhart lumsa inis. Old MacDonald bhí feirmeige, hí-o, agus an bheram bhí bolláin, hí-o, agus mú an seo, agus mú an siúd, here a mill, there a mill, everywhere a mill. Old MacDonald bhí feirmeige, hí-o.